Bare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Chingaki chingiya omwanche omorigereria bw'egetaseni kia Ndizi TV nabwo obwansu bw'omogusii ne rituko rigiya naende ngokwarigania ase omoroberi bw'okomenya okuya Igoro buna oyo nomoroberi ogogochera kera rituko ria Jumatano gochaka ensa eyemo na enusu goika chinsa ibere chiamogoroba, ekero tokoumerana nabanyagitari korwa ase chinsemo ao ao, erio basangana intwe igoro y'amarwaire, naki amarwaire iga akoretwa ase emebere ya gose agotoka ase emebere ya mwanyabanto, naki bakoringoria, naki bakora obogwenia, naboigo chinchera chi'ogwetanga. Igo bono rituko ria rero Nimbwate omogeni iga iga oyio ntari tokwanere oborwaire bwa anemia, oborwaire anene bwarorokanire ase abanto abange. Okwarigania obe kogosangana inche goika omoerio erieta riane Evelyn Osero, ekero ngokoinyoria buna nabo okogenderera gotobwatia ase ensemo eria ya Facebook goetera Ndizi TV News Digital, ase ensemo ya YouTube tonyore goetera Ndizi TV News, ase omotandao Twitter nabo ogotwitwetera at Ndizi TV News, Boigo ase website yaito nigo oratonyore goetera www.ndizitv.or.ke erio togenderere gosangana yamange. Igo buna omwanchi omorigereri ngokwarigani obe kogosangana intwe goika omoerio. Karibu sana daktari. Mbuya mono omorari, marieta nkorokwa Dennis Ombasa, inche ne clinical officer by profession, ngokora egasi ase Kisii county government, so nainche nabo sana gochaka erinde go advise abanto baito, igoro y'amarwaire buna aya iga aywo asumbure abanto abange, yaani aya anemia. Mbuya mono. Mbuya mono. Eh, bono twaigure anemia abanto abange bagoteba nari ndwarete anemia, gose nachire nyagetari nari nkoriwa nanyorekane mbwate anemia, korende omonto nare iga iga isiko otamaeti anemia ninki? Ninki oratoerere nonya omwanchi omorigereria oto otorigereretie amanye igoro ya anemia? Mbuya mono naende omorari, ekero togokwana anemia, what comes mind ya abanto abange, na amanyinga. Anemia na amanyinga akoba amake ase omobere. Igo omobere bwa omonto notakere amanyinga aisaine, erinde a move gose a transport substances, a transport oxygen, ebinto ebinge in the body. So the problem comes ekero amanyinga aiga abere amake. Bono ase amanyinga kwansa ntobwate blood content, the amanyinga buna okonyarora iga ime nabwate some contents, nabwate plasma, ntobwate white blood cell, ntobwate platelets, naende ntobwate red blood cells. So our main concentration eragende ase red blood cells what we call RBCs, gose red blood cell bono eywo in short form ng'aki RBCs. So aya naro most likely ago determine gose omonto nabwate anemia gose anemia teiyo. Why are we concentrating ase this red blood cell? Because nabwate e component gose nabwate protein ekobokwa ng'a hemoglobin. So this protein known as hemoglobin no oxygen ekoenda ya bound ya bind gose oxygen ya attach ororo. Once oxygen ya attachiri ororo yaba transported in the whole body. So when there is circulation of oxygen in the whole body, bono okonyora ng'a the whole tissues gochakera obongo, gochakera kidneys, kera ase nabwate sufficient flow of flow of blood. But ekero this hemoglobin ere enke, okonyora ng'a some various body organs they fail to function well. So when they are when they are not func when they are not functioning well, ebinto bi bikwe list like bono okonye obongo okonye mbori konyora enough oxygen, so the way bokwe list the way bogo behave, those are what gives us anything like these are what we call signs of anemia. But rende bono ntobwate types of anemia. Ekero tokwana types of anemia chinyinge chire, ntobwate iron deficiency anemia, eyio nere type entang'ani. Ntobwate vitamin B12 deficiency anemia, eye ne type ya kabere, ntobwate aplastic anemia, eye ne ya gatato, naende ntobwate hemolytic anemia, eye ne ya kane. Echi ne nchireo chinyinge but I've just spoken the common one, na chire common one, inche naye ndagende nyagetari ntoka nachio. So ntagete tochakere eyemo yabo, ekobua ng'a iron deficiency anemia. Why are we so much interested in iron deficiency anemia? Because this is the common type of anemia egotoka ase abanto abange. Buna erieta rigo suggest nigo ere iron deficiency yaani ng'a iron nigo ere enke ase omobere. Iron eye egasi yaye ninki? Iron eye ng'aki omonto akonyenyora? Iron eye nigo ekoba used. in productions chia red blood cells. Naende ntwakwana ng'a red blood cells nachi normally chigo transport oxygen ase omobere. And when to and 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 when they transport oxygen ase omobere so the body works well. So when there is no enough oxygen ase omobere because of low red blood cell, echi chiabere caused in because of kwende iron ere enke, so omonto okonyora ng'a the body is not functioning normal. What are the common causes chia iron gose common causes why omonto aratware iron deficiency anemia? Ebinto bire common common, ntobwate like blood loss, nabo oragende iga abwo onye gose na accident, o bleed excess, so you you lose iron and you also lose blood. So when you lose blood, that blood you lose has iron, so in the process there there will be reduction in the level of iron in the body. Another cause of iron deficiency is pregnancy. Ekero omosubati abeire omosigo, okonya okonya bono nabwate ere na omwana, abwo na abanto babere. Abana baria buna barende aria they depend a lot of iron, they use a lot of iron for their developmental. Omosubati nere ekero are omosigo, the volume of blood increases, when there is increase in volume of blood, so most likely pia there is need for more iron. So kwanyora ng'a onye tari konyora iron esaine. Nabo agotwara that deficiency of iron. Another thing that can cause iron deficiency is poor nutrition. Abanto mbare bare chi vegetarian. Bani what do I mean by the vegetarian? Mbare bakoria chis chinyeni eh, from the word vegetable. Bono ntorakana ng'a omotegereri gose omorigeri mori chinyeni, lakini rende bagoteba ng'a vegetarian, yaani you eat a lot of grains without other supplements. So eye nabo ekoba nabo ekoreta omochando buna oywo bwa iron deficiency. Igo notakire ekero okoria nyeni mono gose ekero ori gre gre green mono, gwatema kwabeka akagena ororo, gwatema kwabeka enyama ororo, gwatema kwabeka ching'ende ororo, so like bono ebinto buna ebi like beans ebinto buna ebi igo, meat, those are source of iron. Igo ng'a the moment okonya koria greens, so add something of that nature. Ntobwate another thing erarente iron ebe esuke ense, poor absorption of iron. Nabo okonyora ng'a your body has enough iron, but bono teri koba absorbed well, and normally iron nere absor ekoba absorbed in small intestine. So in case otware like any issues na na small intestine like maybe some diseases, chira affect your normal absorption of iron, nabo ekorenta ebe deficient, nabo ekoba in the body enough but it's not being absorbed. Like bono abanto bakonya babwate some chronic diseases, buna abanto babwate buna cancer, naende ntwate some diseases like ulcers, normally mokonyete mwatebwa ng'a napimwa H pylori yatoka positive, bantebia nimbwate ulcers. So that H pylori nero in one way though the ase ekero yabeire for a long time nabo ekorenta into malabsorption in the in the body system so once there is malabsorption so you can end up having iron because of insufficient absorption of kwende eywo from the intestine. So those are the common causes chia iron deficiency. So nataka togende ekende ya kabere nere another causes of anemia. Nataka tukwanere about vitamin B deficiency. Eyio ne cause ya kabere. Etype ya kabere ya anemia. Eh, obe etype ya kabere ya anemia. I'm sorry. Eh, nabo bono buna buna erieta rigosuggest this is lack of vitamin B12. Vitamin B12 embiri ebi. Abanto I think most of them mba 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 mbamanyete story ya vitamins, omanyete ng'a genda karia amatunda naro akoa vitamin, but ntobwate ntobwate vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin so there are a lot of vitamins, but now specifically vitamin B12 is the one which is dealing with when there is deficiency of vitamin B12 we can end up having anemia. What are the common causes of this vitamin B deficiency? So cause number one, ntobwate malabsorption. Bono ekero gokwana kidogo korwa iron, eh, normally most absorption in the body takes place in the small intestine. So when there is a problem also in the small intestine, you can also have inabsorption, eh, gose poor absorption ya this vitamin B12. Ekero chire poorly absorbed so you find there is low red blood cell, kwanyora ng'a there is low HB low hemoglobin, in result kwanyora ng'a omonto otwarire anemia. Another cause ya vitamin B12 deficiency ntobwate diet. Eyio twakwana ritang'ani ng'a abanto mbare bakonywa vegetarian, but bono abanto bande mbare ba- ba- bakoria amatunda buna twakwana vitamin eyio. But no you see we have to balance. Yes. You cannot take vitamin gose endagera ebwate vitamin C yoka, we- we- we expect ng'a ng'a kware vitamin. Ntobwate other vitamins also which plays a role. Not like vitamin B9, imo abang'ina abange bakorwa bare mosigo is what we call folic acid. It's also important in the formation of red blood cells which plays a role in so vitamin B12 commonly ebigotoka ase chindagera buna fish, ensu, ntobwate meat, ntobwate dairy products ebinto buna ebi yaani dairy products ebinto buna ebi buna chiyoghurt, chi so kuna some juices okonyora chirosiri ime chinde chibekire some vitamin B12. So ebinto buna ebi they are good for for your body and they can prevent you from this iron deficiency. So vitamin B12 apart from korosia anemia apart apart from korosia red blood cells nebwate other factors omobere ase omobere bwa omonto. Why am I insisting in vitamin B12? So I want to omo omo omotegereria amanye ng'aki apart from anemia yoka, vitamin B12 eye mbibwate another function. Bono like in like formation of our DNA, like in DNA synthesis in a human person, vitamin B12 is among the components. In in brain and neurological development ase abana abake ba bagodevelop buya, vitamin B12 is good for ba memory ebe engiya for so fat and protein metabolism nonya ekero tokoria endagera chinde nchire chibwate fats a lot of fats protein, so vitamin B12 ngotumeka ere sana ase ase metabolise gose ase ase konye breakdown ya soil system. So that's the importance of vitamin B12 and that's why nabere buya abanto barie enyama eye twakwana, fish barie, barie beans, barie na some supplements chichibwate vitamin B12. Naki rende mbabwenerete kobuchia ching'eni mono. Igo, ching'eni mbuya chire because ching'eni chibwate a lot of minerals amo na vitamin which are also very good in other systems of the body. Eh, bono because ira twagokwanera anemia, that's why I was limiting myself to anemia yoka. But nyeni biachire, amatunda is very nice. But rende ebiakoria tiakoba rende vegetarian kwaria egento ekemo rioka, ku kwa mix, kwaria enyama rero, kwaria kwaburukania egreen yago kidogo, at least for the development of your body. Mbuya mono mwanche omorigereria bono ekero ogendererete koigwa nigo togendererete gokwanera oborwaire bwa anemia, daktari obeire gagotwerera anemia mborwaire ki obo iga, na obeire gotomanyia buna chitype nchiroo chinyinge chia anemia, agwo ase abeire kagokwanera chitype ibere naboigo causes gose ngige koirera omonto onyora anemia y'engencho buna eyio, naboigo twabeire tokoigwa buna anemia eye iga nigo ekobwata onde bwensi, Inki keria omonto abwenerete koria gose ekero otararia gento egento keria otararia gekoirera onyore anemia iga? Anto ogenderere gokwanera igoro ye chitype echi chiatigaire ibere, achie gotumanyia ebiorokererio mbiri bi ebi'omonto akorigereria omanya nabwate anemia, naki bakorinkoria, naki bakorwa obogwenia, naboigo naki abanto babwenerete goetanga. Igo bono omwanchi omorigereria ntaete toragende ase omotumo komosing'ing'i tobasa gosika are, tokoirana ntogenderere koigwa amange. Inee! Nomanyete ekeegwa ekiya orae omwana ogo nokomoa chisemi chi'ekerero? Bono Skyline Friends School nero richibu riao aye omoibori, nesukuru ebwate aborokia babwate obomanyi bwa igoro ase ogokonya aborokigwa. Nigo babwate pre-school, eyio ere eplaygroup, goika pre-primary two, lower classes chia grade one goika egredi kia gatano na kemo, na eklasi kia gatano na kabere. Nigo babwate amache amaya y'ogotumeka, abakori emeremo baisaine, chigari chi'obosombi, egetii ekiya gi'okogosoreria, CCTV kera ekerasi, erio kobeka oborendi abalimu baisaine, naboigo nigo babwate aase agaya abana bagosomera, naboigo nkoenana bare echae gochakera chinsa inye chia mambia, boigo nkoenana bare endagera ya mobaso. Nigo bare ase ensemo ya Getare, chimita chimia isano chioka korwa ase epaara enene ya Kisii, Nyamira, ekero okogenda ase ekanisa ya Bituka SDA Church. Bakere ase enamba y'omodirector, enoti isano na ibere, ibere inye, ibere isano na ibere, isato isano, isano na isato, ibere. Boigo banyore goetera ase enamba ya bisi, enoti isano na ibere, eyemo isano na ibere, isato inye, ibere isano na isato, isano na isato, enoti. Skyline Friends School, ayerera ase amabaga amake atigarete. Enyagitari ya Tenacious Herbal Centre nigo bakorwaria gotumeka amariogo y'emete, amarwaire buna asthma, arthritis gose okobimba kw'amaboko n'amagoro, fibroids, diabetes gose oborwaire bw'esukari, kansa chionsi, libido, obo bore oborwaire bwe chinguru chi'abasacha, high blood pressure, gokeyia oborito bw'omobere, amarwaire ye risangwa, chi'allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia, na ayande amange. Chimashini chiaito igo chigokorigereria chioka, intwe togokoeresa buna orwarete, gwatotebia ng'a ee iga abwo nabo tindi korara, iga abwo nkoigwa onde bobe, iga abwo gento gete na gento gete ngokorekana kere. Ekero twanyorire twakorire, tokonyora omorwaire oyo atakeire gokorerwa massage, ntobwate ebitanda bia massage, ntobwate abanyagitari bagokora massage. Nabo okomoakera esimi omodirector bw'enyagitari eyio, Doctor Joel Omayio, ase enamba enoti isano na ibere, ibere isano na emo, kianda ibere, inya isano, inya isano, gose omorikere email gochia info at tenaciousherbal dot co dot ke. Boigo nabo okobatarera ase ensemo ya Kisijogo ase barai kogenda Nyamira enyomba ya Oraiti. Tenacious Herbal Center, obobweni oregene. Mbuya mono naende omwanche omorigereria bono ekero ngokwarigania togenderere gokwanera igoro y'oborwaire bwa anemia ntobwate daktari iga iga ekero agendererete gotoerera amange igoro y'oborwaire obo iga. Obo noborwaire bwabeire bogochanda abanto abange ntochie komanya amange naende naki abanto bwente gwetanga inki keria babwente gokora erio tibabaisa kobonyora oborwaire obo iga. Ntete komwarigania naende erio agenderere gokwanera types echi iga chia anemia ekero bono naende agochia gotomanyia ebimanyererio naboigo ebitambukero binde gochia motwe. Karibu sana naende daktari. Ah, mbuya mono naende omorari. Twagendererete gokwanera igoro ye types of anemia, twabeire togokwanera echi ibere, gwatomanyiri causes, bono ntaete togenderere etype ya gatato, ntaete osoe etype ya gatato. Oh, eh, o- ase ase advantage yomo yomosikilisaji eh, entang'ani yarenge iron deficiency anemia eyakabere yaba vitamin B12 uh, deficiency anemia bono number three tokogenda what we call aplastic anemia Yes. Eh, aplastic anemia eh, teri common sana But rende nabo nabo egoka. Aplastic anemia ekero tokwana igoro ya aplastic anemia, this is when there is is a very rare condition, but nekero bone marrow, timanyeti ng'aki ndakwane ase ekegusii, but bone marrow bono okay yantumeke riuga riuga eri gose emeseto, bono ekero emeseto eye egoferi go produce red blood cell. Omanyete amanyinga akoba produced from ase bone marrow gose korwa ase emesete iga. Bono in case otware kende onsi kego interfere na emesete iga gose na amauga aya iga you can easily get aplastic anemia meaning that riuga eri iga ndiri able ko produce red blood cells naende ntwakwana ng'a red blood cells nere ego play major role in transportation ya oxygen ase omobere bwa omonto. erinde omobere onya omanye go function buya. So inki kerabe gose inki kerarente omochando bwa eriogi eri gota produce amanyinga? Ebinto ebi nkare bikogera, nabo okonyora ng'a gwatwarire cancer, intobwate chemotherapy gose ekero omonto obwate cancer, abande mbare bakogenda banyora treatment buna chemotherapy. Bono treatment eye in one way or the other nabo ego suppress bone marrow ya omonto. Once bone marrow yaba suppressed, kwanyora ng'a tirikonyara teri koba able go produce red blood cells. Ntobwate infections, that's what we have autoimmune diseases. Igo nkwane igoro ya autoimmune diseases, yaani omobere ogo okoeria okoeonchokera is when the body reacts against itself. Kwanyora ng'a gwatwara amaria buna autoimmune diseases. Kuna some infection buna Thyroid is among examples ya ya autoimmune, it can also cause bone marrow failure. So buna na nigokwana, this aplastic anemia teri common sana. But rende aye ekero yokaire, those are the common causes, infections, ama amarwaire, cancer, autoimmune diseases chia omobere, ntobwate hemolytic anemia. So hemolytic anemia, na ekero amanyinga gose red blood cells chikoba destroyed faster than the body can produce. Normal lifespan ya amanyinga ya red blood cells nigo ere 120 days. But bono egento nkero gose something can happen gose some condition can, can cause amanyinga aya aba destroyed very quickly before akore 120 days. Bono kwanyora ng'a ekero amanyinga yabeire destroyed quickly kwanyora ng'a noe iron eria yarenge ime yabeire destroyed, kwanyora nore vitamin B12 twakonyora ng'a yabeire yabeire destroyed. Bono kwanyora ng'a the level of amanyinga asukire ense ake. So what are the common causes eragere amanyinga aya abe destroyed faster before amatuko ayeke? Ntobwate infections, ntobwate bone marrow problems, emesete twakwana because it's a source, a source manufacture red blood cells, and ntobwate some inherited conditions ntobwate like sickle cell gose thalassemia. Bono sickle cell nero ne oborwaire bogosumba abanto sana, etakeire mbabu moche mokwanere mo address abanto, eyo okonyora ng'a nigo omo amanyinga tari goika komachwa gose red blood cell teri goika komachwa ama yaba in full size yaye, ekoba destroyed before term. Normally anemia eye, totaragenda aba risk factors chia anemia, anemia eye egoya go affect sana ere ase abanto bare old age. Old age I mean emiaka 60 gochia igoro, okonyora ng'a nabo omo omo both sexes, both men and both female. Omanyete ekero onye omogaka ekero emiaka 65, nonye na endagera koria yaye, ngochia ere yabe eproblem. Yes. Bono kwanyora ng'a omwaka gose akare koria gose na esukuma yoka, bara gose akoboka maambia onywe erongori, so kwanyora ng'a the body is not able to get what needed to manufacture iron, Yes. yaro ya yarosia red blood cells yesaine for the body to function normally. Daktari banto abere togokwanera igoro ya types echi chia anemia ntaete o- otomanyie gose omanye omwanchi omorigereri ebiorokererio gose signs and symptoms chiria omonto akorigereria omanya buna gose oenda nyagetari erio achie koringorigwa. Timaeti gose kera types echi iga Nchibwate signs chiaye gose tobwate common signs and symptoms? Okay, anemia na anemia, but rende kera etype nebwate signs chiaye. Though ntobwate chiria chire common. Bono kwa mfano, esign ena chinyinge chire, tari lasima ng'a echi ngokwana iga nabo omorwe omo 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 omorwe omotegereri ore sponsor nabo are ng'aki, daktari okwanire eke na eke na eke, igo anemia nkabwate. Amorwaire namange ago share signs and symptoms Yes. but bono echi ngokwana nchi chire common but ekero okonyora nyagetari okoa ase onyagetari ng'a mbwate iga na iga na iga na iga, egento egetang'ani akorarenge ng'aki omorwaire oyo arabe ng'a nabwate anemia. So the common the first one ntobwate what we call confusion or forgetfulness. Omonto okonyara koboka mambia iga are confused, tamaeti omwebu. Ntobwate easy fatigability, kwanya ng'a okorosa, ogokora kende gesinini igo, kwaigwa ng'a omoyo orosire. No- nosukana na asinini igo, gose okorwa gose jikoni gose gocha sitting room, kwaraikaransa, korwa ng'aki ng'aki bono naki narosa. Ntobwate generalized body weakness, omobere omorosu. Okwo ng'a chinyama chirosete, chijointi chirosete, yaani toigweti buna ore. Konya omong'ina ocha ng'aki nomoroso bosa igo, bono okumenya okorosa okwo omong'ina kwamboria nkwaragera obokima, gwatebi ng'a ee but so ekero ebinto buna ebi nabi nabi your mind comes ng'aki omong'ina oyo narache atware omochando bwa anemia. So emechando ende ntobwate chest pains, buna togokwana anemia, twagusera igoro ya red blood cells. Twakwana ng'a nere ego transport oxygen by the help of what we call hemoglobin. So ekero okonyora abanto omo there is inefficiency of oxygen maybe in the heart or in the lungs, so some people can have chest pain. Yes. So is also a sign of anemia though nebwate ebinto ebinge. Nonye omonto obwate gose pneumonia nabo otware chest pain, obwate na heart attack nabo otware chest pain, but rende is also among the signs chia chianemia. Ntobwate light headedness, kwanyora ng'a akamotu kagocha akanyerere, kagocha kagenda, kagocha kagenda, bono osinye ng'aki omotwe omoyoki, wa kwaranywa amache. Kwanywa panado, gaturia amatuko abere iga, naende gachi gacha. So that could be, it could be a sign of anemia, apart from amarwaire ande amang'ao, because amarwaire amange abwate that headacheness. Ntobwate fast heart rate, gose ntobwate fast heart beat, okonyora enkoro egoaka bwango bwango, ogosuka ase nigo, enkoro yaaka bwango bwango, gwasuka ase nigo, kwarosa, gwasuka ase nigo ng'a chinguru chiakwereire. Though ekero enkoro egoaka bwango bwango, nabo erabe ng'a tari anemia as per. Because abanto bande mbare bwate omochando bwa enkoro, what you call heart diseases, abanto bande mbare bwate pressure, nabo naro enkoro ekobaka bwango bwango, ogende okia omonto agositwe, nabo enkoro ekobaka bwango bwango, gose etochenche position, okonyora gose orikwa omoinama sana, oimoke ng'a gwa, gose aye first nabo nabo enkoro ekobaka bwango bwango. So ebinto ebinge bira biragere enkoro ebake bwango but rende anemia is one of it. Naende ntagete gokwana ng'aki anemia ekorenta omonto gose enkoro yake bwango bwango. Twateba ekero omo ekere red parcels chire chire inse ase omobere, there is low oxygen. Bono kwanyora ng'a and by the our heart normally use oxygen gose is is a source of egopambwa amanyinga through the system. Bono ekero amanyinga aria are amake, this heart has to strain. Yes. Kwanyora nigo gwaka bwango bwango amanyinga konya arenge masini eteme konya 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 pump erinde aike to extremities. So kwanyora ng'a enkoro egwaka bwango ta tari ng'a nobore bwa enkoro obwate but because amanyinga egento keria egopambu kere egeke, bono egopitia yake bwango bwango erinde what we call compensatory mechanism. Yaani yake bwango bwango konya amanyinga atake gose 10 litres, bono agochia na 1 litre egopitia yake bwango bwango erinde ai aike the body tissues etakeire. Bono that's why okonya ng'a omonto gwate anemia nabo enkoro yaye egwaka bwango bwango. Ntobwate egento tokong'a ng'a headache, nabo omonto abwate omotwe okomwati, this is because of low oxygen concentration in the brain, eyare through okora bono embeo brain oxygen yabeire enke, because there is no amanyinga tari goflow gochia buya, because omobere amanyinga are amake. Bono kwanyora omonto abwate headache, Headache nabo ekarwate ng'a kanywa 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 amache, kanywa epenikira, so ekarwate ng'a kanywa amache tari ng'a nigo okonywa amache achi arwe korwa agende omotwe, the point is that toteme ko increase your circulation omobere gose ne ne compensate. Ntobwate gokora shortness of breath, yaani eke na okorosa bwango, okonyora ng'a omonto yaani like na takwenda ase atambe. Yaani okoenda kwaye kore ogoke, timanyeti naki ndache nkwane ekegusii eke, but yaani rende takonyara gokora normal duties chiaye, konya ng'a agosuka ake ase nigo ikaranse, yaani akoba buna embeo ekwera, naki ne nakogete embeo ekwera, okonyora ng'aki yaani embeo ekomoerera bwango, bono ekobidi osuka nse osuka ake iga oraikaransa, osuka ake iga oratimoka, that's what we call shortness of breath. Ntobwate cold extremities. Abande mbare bagokomplaina amaka amagoko akong'enta amago amagoro abo amakendu amagoko so okonyora ng'a ekero amanyinga are amaka ase omobere, tari goika nsemo buna echio. Bono kwanyora ng'a nore flow eria tari goikora omonto agokomplaina amagoko amakendu, amagoro amakendu, that's what we call coldness of extremities. Ntobwate abang'ina mbare banchete koria amagena sana, amagena in terms of meaning amagena aya mogochora korwa para aya. Nonya amatobori Igo, that's what we call craving. Among the causes ya craving is lack of folate, folic gose folate. And then twakwana folic gose folate eyio abo vitamin B9 is also is a very important component ya yokorosia amanyinga. So kwanyora ng'a ekero aye ekwenda eyio ere enke ase omobere, bono konya omonto abwate erang'o eyio okoria, ya amaroba buna aywo what called craving. Igo ogokora omong'ina iga are okoria amaroba aywo, tari lasima ng'a igo ni yaani emioro, ebinto ebi nabo mbire ororo, lakini abande mbare bwate addictive. Ande nkorora ekero abasubati okonyora abwate oborito nario bakoria ebinto ebi mono. That's very good. Nabio gocha. Because omanyete ekero omonto are pregnant natagete enough iron, naende bagoteba ng'a ama amagena aywo nabwate iron, so okonyora ng'a the body ne ne it needs more iron ekero omonto are pregnant Yes. ase eng'encho ya omwana oria orenda, nere omonyene natagete iron because the volume ya blood yaye ya ya increased, so etagete also a lot of iron ko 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 carry on. So Engosi, ntobwate what we call painless, okonyora ng'a omobere okoraba, Yes. okonyora nyagetari are omonyagitari oko o- okunara amaiso ebate ng'aki Echio chiri bono chire physical. eh, echio bono nchiri rende omonto anyare korora, omonto akonyora ng'aki ah. Ng'aki omong'ina amosaba iga, gose na gose siku hizi omanyete nkorake omonto omonyagitari abo akogora esimi iga, kora ng'aki bono amaiso aya anyare baraba iga. So that's about the common symptoms chia anemia. So ntobwate history tena nabo ego play a role sana, nabo omonto arache, tokomorora iga omonto nabo are mbuya akororekana, but maybe gose nabwate history ya obleed. Gose abande bande mbare nabatebi abwo na abagaka aba this age. Yes. So also ebinto mbe ebinde ora ora orabori mo gose oradig mo bikohelp eh bono. Mbuya mono omwanche omorigereria bono buna kwabeire gokoigwa, twabeire tokoirerwa amange igoro y'oborwaire bwa anemia, twabeire tokomanyigwa ebiorokererio mbiri bibiri, Ekero buna aye kwarorire buna nobibwate, gose signs chiria obwate ase omobere oo, obwenerete gotaarera enyagetari, erio obe gokoringorigwa nabanyagitari baria babwate obomanyi, erio barore gose noborwaire bwa anemia obwate. Inyora ntorakore omoroberi oyo iga, aa ntobwenerete tochie gokwanera amange igoro naki abanyagitari bakorigereria gose bakoringoria, naki bakobwatoka gose bakorua oboene bwabo gochia ase abanto baria banyorekanire noborwaire obo iga. Naboigo Daktari nachie gotumanyia amange igoro ye chinchera chi'ogwetanga. Ase rituko ria rero noo tokorakorera iga goika chingaki chinde ewiki egocha rituko buna eri iga, chinsa buna echi iga, gokwarigana naende erio togenderere gokwanera amange igoro y'oborwaire bwa anemia. Ore omwanchi omoria nabo okogenderera gotobwatia ase ewebsite yaito www.ndizitv.or.ke, ase ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, ensemo ere ya YouTube nigo oratonyore goetera Ndizi TV News. Erio togenderere gokumanyia amange nomoroberi bw'okomenya okuya buna okoretwa asore nainche Evelyn Osero.